Alhamdulillah, puji syukur te pade bareng-bareng sampeang uleq Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq masih nyade ite berbagai macam nikmatne, sehingga alhamdulillah, leq jelo sine malah ite pade bareng-bareng bermuzakarah, malah ite bareng-bareng dengarang derite hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, jemaah sekalian, muzakarah te saat ini, te maliq bulan baru, bulan Muharram, taun baru 1447 Hijrah. Jadi, te sine wah leq taun 1447 Hijrah. Ya, jadi, te sine wah kurang lebih 15 abad jauq te kance hijrahne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ipatut te bersyukur tipaq Allah. Siq keduene, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulna Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siq ngajar ite, siq bimbing ite berbagai macam pengajaran dan bimbingan dalam te pade ngelaksanayang ajaran agama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jadi mun te nyebut tentang bulan, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "Inna iddatash shuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah." Inna iddatash shuhuri indallah, sesungguhne itungan bulan leq sisi Allah, isna asyara syahran, lueqne 12 bulan. Ya, 12 bulan, dan mulai itungan komariahne, bulan terakhirne adalah bulan siq rubin, yaitu bulan Zulhijjah. Bulan pertamane adalah bulan Muharram. Wah tetetepang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, wah tetepang ne siq Allah. Ya, piran tetepang ya, yauma khalaqas samawati wal ard, yaitu ketika ne miaq pituq lapis langit, pituq lapis bumi. Minha arbaatun hurum, leq antare siq 12 bulan sine adalah empat leq antarene bulan hurum, termasuk leq bulan Muharram sine, taranin ie bulan hurum. Ape arti hurum? Bulan temuliayang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, telu bulan, bulan hurumne berturut-turut, yaitu Zulqa'dah, Zulhijjah, kance Muharram, sedangkan sekianne berpisah, ya, yaitu leq bulan Rajab no. Ya, jadi, ya, kenane isna asyara syahran, yaitu 12 bulan. Jadi, para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jadi karena ite tentang pengajian te leq jelo sine, jadi te pade bareng-bareng dengarang ape siq sampeangne siq Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk hadis dengan sahabat aranne Abu Dzar Al-Ghifari. Ape leq Nabi te bersabda, "Man salaka thariqan yabtaghi fihi ilman." Man, artine sai-sai, nine beci beleq. Man, ya. Salaka thariqan, ngene nyebut ya, salaka jalan, thariqan berjalan. Pade-pade maknane berjalan. Salaka thariqan. Ya, lamun bahasa Arab, aranne adadul lafzi muradifil makna. Berbeda lafaz laguq pade maknane. Ya, pade maraq contoh, qa'ada jalasa. Qa'ada artine duduk, jalasa juga artine duduk, ya. Lamun majlis isi makan, tempat duduk. Majlis ilmu, nah, berarti taoq te pade sambil tokol dengerang ilmu. Majlis ilmu. Majlis zikir, ngene betokol sambil tetokol, sambil te pade berzikir. Jadi, salaka thariqan, dene te pade ngelekaqang nente. Maka dalam dengan tarekat, ada ilmu tarekat aranne suluk. Mana dengan tarekat no girang yang suluk. Tarekat suluk. Nah, suluk sino berjalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Nabi nang man salaka thariqan, sai-sai ngelekaqang nene, yabtaghi fihi ilman, ngumbe lekaqang nene sino semata-mata mengharap reda Allah. Yang ngumbe ilman untuk nemete ilmu. Untuk te pade ngaji mare sine, berangkat telangan balik, te kita tiba masjid te salaka thariq. Ya, tujuan te sino yabtaghi fihi ilman, semata-mata mencari keredaan Allah, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah, Allah Subhanahu wa Ta'ala mudaqang jalan te tipaq syurga. Ini dengan hadis, ya. Sai-sai girang ngaji, tujuanne sino mengharapkan reda Allah. Ndeq naraq tujuan lain. Sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah. Allah Subhanahu wa Ta'ala mudahang jalanne tipaq syurga. Wa annal malaikata litadau ajnihataha. Sesungguhnya para malaikat dengan ngari bahasa inane taukid nyebutnya benar-benar. Dengan si ngaji sina adalah para malaikat no naungin ia. Naungin itu si malaikat no. Yang kita ya kan seneng. Ndeq, aku sayang malaikat no, ndeq naraq manusia kita ya kecuali sadeqne si Allah Nabi Rasul. Ya. Nabi Rasul sina kita ne malaikat dengan rupane si asli. Lamun manusia biasa merita ditebung kita malaikat, ya. Ditebung kita malaikat rupane si asli. Ya laguq lamun malaikat sina nampaqang diri ne maraq manusia. Dengan riwayat sering malaikat Jibril nampaqang diri ne jari sahabat Dahyak Al-Kalbi. Dahyakne sahabat jeneng. Tampaqang diri sebagai malaikat. Bahkan dalam keterangan hadis dengan Umar bin Khattab, di dalam Arba'in Nawawi, kami tokol-tokol bareng Nabi. Tiba-tiba dateng lesang putih pakaian. Lesang bedeng bulune, ya. Dateng-dateng langsung keketutne, berit kance ketut Nabi langsung beketuan tentang Islam, tentang iman, tentang ihsan, tentang hari kiamat, tentang tanda-tanda hari kiamat. Ya, ketika ne dateng, la ya'rifuhu minna ngan ahadun, ndeq naraq kami ngenal ya, ya, jeneng manusia no. Kami tipaq Syam, tipaq Yaman, ndeq kami wah kita ngeno jeneng manusia ngan. Ini cerita sahabat Umar bin Khattab. Beketuan ya tentang iman, jawabne si Nabi. Beketuan tentang Islam, jawabne si Nabi. Beketuan tentang ihsan, jawabne si Nabi. Ketika ada beketuan tentang hari kiamat, piran ke kiamat ne Muhammad dengan nyebut ya, jawabne si Nabi dengan si beketuan lebih nenao kance dengan si teketuanin. Langsung balik ne pertanyaanne, tanda-tandane jawabne si Nabi. Ya, lalu-lalu temu Nabi ne, langsung Nabi ngeno sahabat to, degih dateng beruq sino. Jawabne si sahabat, Allah Rasulne no ya. Langsung Nabi ngenang, innahu Jibril. Si dateng beruqne Jibril. Ya, Jibril dateng sino. Maka ketika ne pada itu si Nabi dengan si girang ngaji sino, para malaikat naungin ya ngan. Ya kumbe ne si naungin ne li talibil ilmi, leq dengan si girang ngaji, leq dengan si nuntut ilmu. Ya, ya kumbe ne ampun naungin ya, bima ngene nyebut ya ridwan bima sona'a, ya demen kita pegawean ngaji. Ya. Ya demen pegawean kita, pegawean dengan ngaji si malaikat. Nah, sehingga apa? Kembangangne sayapne. Ya, kembangangne sayapne para malaikat ne leq dengan si tuntut ilmu. Ini sebuah dorongan ake terus menerus pada nuntut ilmu, terutama si berkenaan dengan ilmu-ilmu agama. Sehingga sahabat mulia, jemaah sekalian, aranne Ali bin Abi Thalib, apa ne nyebut ya? Lamun te mele mu ilmu, ngene nyebut ya, ndak lupa enem sinung. Ya, ndak lupa enem leng sahabat Ali bin Abi Thalib, khalifah keempat setelah Rasulillah, simbe sinem sina pertama zakaun, harus cerdas, nggih, tepinter. Be pinterne si epen ilmu Allah, tengendeng tipaq Allah. Mana zaka sine pinter, dengan si ngaji, kan araq dengan pinter, araq setengah pinter, araq ndeq pinter, lamun pinter sekali doang sampai ngerti. Baca te paham. Zaka dengan pinter. Ya, bagi pinteran sine ndah, nah, dalam hal sine, si epen ilmu adalah Allah. Al ilmu indallah wa innama ana nazirun mubin. Ilmu sine milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, angkan te pade ngendeng, angkan kanak-kanakne ajarne ilmu khusus leq pondokne, apa nyebut ya, sahla, ya. Ya Allah, mudah-mudahan sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahlan. Pada bahasane Allah, mudahang ya ilmu sine, ya, ndeq naraq pepesekat, lamun mudahang si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengendeng tipaq Allah. Ini ada Sayyidina Ali, si hirsun, te pade bersemangat, ya. Te pade bersemangat, ndak teloyo-loyo ngaji tetap semangat, ngono. Ya, kena hirsun, harus bersemangat. Si katune istibarun, te pade sabar, nggih. Siaran bagus, no te ngaji, te sembahyang, girang te baca telah, telah eno. Tokol araq 500 menit, manggelan tu wah, ya. Laguq lamun sine bagus, bejeneng pun nah. Ya, lamun sifatne hawa nafsu, sekat lelah. Ne berjam-jam tetokol, ndeq araq rasene, ya. Ndeq araq rasene, lamun ndeq bagus. No. Lamun kebagusan lah. Baru te doang, araq 10 menit lah, manggelan idap no, ya. Yang paling sini anu istibar. Harus te pade sabar, ya. Harus te pade sabar leq Sayyidina Ali. Bulgatun siq keempatne seno araq sengu. Nggih, apalagi nengke taun ajaran baru, mele dengan, mele bijajarin te, naraq ilmune sekolahan keluar daerah misalne, pulaq doang te nyiapang biayene. Bulgoh. Macam mele ne begaq pengetahuanne. Mele te ne to kitab-kitab misalne khususan to kitab. Mele te kita ya tahfiz khususan laguq bebayar doang ite. Bulgoh. Mane bulgohne, ne cukup sengu. Ya, apalagi tetipaq luar negeri, lah semakin lueq, timbang bayar pesawat dan sebagainya. Nggih, makanya leq Sayyidina Ali, siq keempatne sino bulgoh. Semakin, apa aranne, jauq tipaq te, jauq tipaq te gen nyerah bijajarin te, gen mete ilmu tentune bulgoh semakin ne cukup sengu. Noh. Ya, ini perlu persiapan, noh. Siq kelimene irsyadul ustaz, ne nyebut ya, harus petunjuk dengan guru. Kanggo doang dengan baca kitab, mun tao bebaca. Kanggo doang mun beli TV lemaq-lemaq, setel TV noh, ya. Ceramah-ceramah, bu doang, ya. Bahkan dengan bajang-bajang, bukane Google macam, silakan. Laguq jauh lebih utama naraq guru pada ite langsung. Kenapa? Beberapa hal perlu naraq praktikne. Dan marasi sering terdengar ya, dengan hanya teori-teori tentang sembahyang jenazah. Ya, ketika naraq dengan mati, ngene leq tengah laut, ya, leq tengah laut kapal sino, suruqne ya sembahyang jari imam jenazah, kawan ruku sujud. Ruku sujud, ya. Ya, araq dengan tao, ih, bengaq, ih. Bukan ke ndeq naraq ilmu ngenang ruku sujud dengan sembahyang jenazah. Bukan ruku sujud. Ya, kumbe ne karena hanya teori ne tao ne. Ndeq ne kita praktik ne, ya. Maka, maka kawan, apaan, kambing hitam dengan si mati. Ketuan, ih, bukan ke de ruku sujud, kan dia sembahyang jenazah, ndeq araq ruku sujud ne. Apa ne bejawab? Ya lueq laloq dosene jenazah mit. Parane dengan si mati dosene. Padahal ndeq naraq dengan solat jenazah ruku sujud. Ya, ini artinya apa? Yang pada ite angkun perlune petunjuk lengan guru, ya. Yang pernah jemaah sekalian, lamun sembahyang jenazah kanggo te leq atas kubur. Kanggo ya, ndeq neman amang ya tipaq kuburan, silakan. Nyetaman tipaq kuburan kanggo ya. Laguq lamun sembahyang lima waktu haram ndeq kanggo. Ya, araq ide bedoe bangket atau kebun, deket kubur te kebon de, dateng zuhur sembahyang atas kubur, ndeq ne kanggo dalam agama sino. Ya, lamun sembahyang siq lima waktu. Ya, kumbe ne karena ite ruku sujud. Laguq lamun sembahyang jenazah, jenazah ndeq ne ngumbe-ngumbe, ndeq temu dateng waktu pemakamanne, mungkin ndeq mele luar negeri, laguq uleq ya, ndak apa-apa lanjutang pemakamanne, dateng-dateng silahkan tipaq kuburanne sembahyang jenazah, ndak ada masalah. Ya, karena wah lakuangne siq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ketika nanu gitaq sahabat, beketuan, girang beketuan Nabi, ih, beke sahabat girang nyepu leq masjid no, badaqne wah ninggal Rasulillah. Ih, bekan ndeq badaq aku ngene. Padahal aku sino sembahyangku rahmat dengan Nabi ente sino, mena para sahabat. Langsung Nabi beto kuburanne, tejah langsung Nabi ente sembahyang jenazah. Aku salah dengan engke teh sembahyang jenazah. Weh lu kubur wah salah sino, ya. Utama te sembahyang langsung leq masjid. Laguq lamun kebetulan ite mare beru, ya, kebetulan ite leq luar negeri, tiba-tiba delay pesawat atau hal-hal lain, tiketne mungkin bueq ya beberapa hari, ndeq ngumbe uleq ite, yen te mele sembahyang jenazah leq kubur, ndak araq masalahne. Laguq sembahyang lima waktu, zuhur asar, ndeq tekanggo sembahyang leq atas kuburan sino. Ndeq, yang pernah perlu irsyadul ustaz, petunjuk lengan guru. Bahkan araq leq masa Nabi perang, bakat otakne, perbalinne ya. Otakne. Pas ya tayamum bukaqne, siliq Nabi te ndeq perlu buka ya. Cukup tayamum bekasne ngene nyebut ya. Ya, ini perlu naraq apa arane contoh-contohne sine. Artine petunjuk lengan guru. Bahkan araq sopoq riwayat kenjekene musim dingin, sahabat no bekemantenan ya. Mare-mare jemaah subuh gine sembahyang, beketuan ya. Dah, wah, aku bareng ke sini aku malen ngene nyebut ya. Aku sembahyang ini yang begitu mandi. Kena mandi. Aku apa aku mau mandi, girang ku mokoh, girang ku paling ngene. Ya, ini harus mandi. Soalnya kan hadas beleq. Jadi kanggo sembahyang nyebut ya, ya karena keimanan sahabat, mandi ya, tiba-tiba mandi, beberapa hari sakit ya. Beberapa minggu meninggal. Ninggal sahabat no. Ketika ninggal sahabat no, langsung ia nyampeang tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ente dengan riwayat agak siliq nah ya. Apa ngene? Kan aku masih hidup. Bekan ndeq de pade beketuan. Ngene nyebut ya, kunci kebodohan beketuan. Mudah cara tayamum. Sesiwah yang ngene, ndeq perlu mandi, ngene nyebut ya. Si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan lamun tayamum, araq riwayat malik, menu kumpul Nabi, derek Nabi nyeritang araq sahabat, ia janabah, subuh-subuh, beguluk merjaran, kelarian si Nabi. Ini dengan cara, nah. Yang pernah perlu irsyadul ustad. Tembaca kitab, perlu bimbingan guru. Nanti ada buta, hanya baca-baca ya doang, ya. Andaikan dengan tayamum pun, jemaah sekalian, ya, misalnya, ya, tembok, sekene, menek ni mana, malik tono, ya, kena mustakmal. Pula ite mete tempat lain. Ya kan? Demikian juga ketika dengan iman, ngono, harus ada kena, lamun ada kena, mustakmal. Ketika dengan belajar cara bertayamum. Ino. Yang pernah perlu di sini hadisnya benar, irsyadul ustad. Harus petunjuk lengan guru. Te bedue guru, ya. Te bedue guru ketika te pada nuntut ilmu. No. Si kena tulu zaman, terus menerus te pada mete ilmu. No. Para ulama-ulama si lueq ilmune sine, lamun teketuani dengan ye lueq tuntutan. Ye suwe, ye suwe ngaji. Mare misal Imam Hanafi, leq Imam Hammad apa ngene, 18 taun ku ngaji leq Imam Hammad doang deng Imam Hanafi. Yang pada tulu zaman. Deh, mudah-mudahan sekalian te sine, sesuai dengan hadis Nabi, la yusyba' mu'min min khair hatta muntahahul jannah. Semangat dengan beriman sine leq kebagusan, ndeq nemen telah gawe kebagusan sehingga ne sampai tujuanne syurga. Ya, artine ndaq tengenangkah, wah, cukup sembahyangku, wah, jerai itu sembahyang mah. Leng Imam Ghazali, ine tandane dengan sine tipune si setan. Tua-tua sun jerai ye girang sembahyang. Apa ngene? Wah, leq, wah, kerengku sembahyang, wah. Wah, lueq, wah, pahalangku ngene. Jerai ya. Berarti tipu dayane si setan. Demikian juga ngaji. Wah, lueq ilmuku, wah, tao ku pekih usul tasawuf ne misalne. Jerai ye ngaji. Ine kena tipu dayane si setan alaihi laknat. Mudah-mudahan kita sekalian di sini semangat merapa si sampean si Nabi, semangat dengan si beriman sine, dia nemen telah gawe kebagusan sehingga ne sampai tujuanne syurga. Artine sampai syurga ne bueq mare kehidupan te tetep te pada girang sembahyang, te pada girang ngaji, te pada girang kebaikan-kebaikan sine. Deh, ine ling Sayyidina Ali karramallahu wajhah tentang apa? Tentang syarat lamun te pada mele mauq ilmu. Ya kumbeq ne penting te nuntut ilmu, karena araq batesne. Deh, maksud batesne sine, maksud batesne tene, ilmu sine cabutne si Allah. Cerita dalam hadis lain nyebut, "Innallah la yaqbidul ilma intizan yantazihu minan nas." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala bait ilmu sine, jemaah sekalian, ndeq ne bait ie leq masing-masing ite ndeq. Pire lalo ilmu ente araq sekeciq ilmu ente sine, ya. Ndeq ne bait ie leq otak te ite sine, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Tetapi cara ne bait ilmu sine, wapatangne para ulama. Sekeq ulama meninggal leq pire ilmu. Kita sering nyontohang ya. Misalnya, ring tiang hadis, hanya Imam Bukhari kance Ahmad bin Hambal, riwayat bau ye apal sejuta hadis. Sejuta hadis apal. Lamun saat sine, esa-esa, aranne Habib Umar, aranne leq Yaman sine, Ie bau apal masih sasine 600.000 hadis. Ndeqne bau sejuta hadis. Ndeq naraq dengan bau ngapal sejuta hadis. Kanak-kanak doang, ailah. Gue ni napal Arba'in Nawawi. Petang desa sekah napal. Apalagi Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Angkul lemahne. Masalahne, nggih. Jadi ketika ne wafat Imam Bukhari Muslim, wah ndeq naraq bau sine ngapal sejuta hadis. Artinya semakin wafat, semakin wafat, benar hadisne, carane Allah nyabut ilmu sine dengan cara mewafatkan para ulama. Hatta lam yabqa aliman, ngene sehingga lun daida daraq dengan tao ngene nyebut ya ittakhadha nas ru'usan juhalan, sehingga kade dengan bodoh-bodoh. Fa apa su'ilu fa aftau bighairi ilmin, ketika tebeketuan, ketika nyampean dia berdasarkan ilmu. Yang sering nyontohang ya, araq kadang-kadang taoqne hanya Quran surah Al-Hadid ayat 4. Apa ngene? Huwallazi khalaqas samawati wal ardi fi sittati ayyam. Dialah Allah yang menciptakan tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi dalam masa 6 hari. Tsumma stawa 'alal arsy. Kemudian Allah berada di atas arsy. Gak dengar Allah di arsy. Sai, dia sadu Allah das kafir yang hanya ayat Quran surah Al-Hadid ayat 4 taoqne. Lupaqne ayat sing ngenang Al-Baqarah 189, "Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Hai Nabi Muhammad, lamun araq beketuan side tentang aku ling firman Allah, jawab ya Allah sino ya dekat. Eh? Hanya dengan si taoqne, hanya leq kitab kele apa taoqne, "Tsumma stawa 'alal arsy." Apa arane arsy ino? Apa arane arsy? Arsy ino jismun azim. Ciptaan Allah yang sangat besar. Nuraniyun, tercipta dengan cahaya. Uluwiyun, taoqne arsy ino leq atas langit kepitu. Wah, di tipa langit. Ai, jauh arsy ino. Ya, sehingga apa ketika hanya mara baca Nabi tao ghairi ilmin, kurang ilmu, lupaqne ayat lain. Sedangkan ayat si bacane "Tsumma stawa 'alal arsy" ne, ya arane ayat mutasyabihat. Lamun "inni qarib" ne, ya arane muhkamat. Ling ulama no bait muhkamat no nyebut ya hati-hati leq mutasyabihat. Maka Nabi, "Idza ra'aitum ayat mutasyabihat fahzaruhum." Lamun araq dengerang, lamun araq idem baca atau dengar dengan nyampeang tentang ayat mutasyabihat, hati-hati dengan Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sebuah contoh masa ente nengke sine kurang pengetahuan. Hanya taoqne Allah di arsy, laguq lupaqne ayat sing ngenang, "Fa inni qarib." Bahkan ayat sing ngenang, "Laqad khalaqnal insana." Aku miaq selapuan manusia. "Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh." Taoqku apa syarat di dalam selapuq diri manusia. "Nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Karena kami sino lebih dekat kance urat leherna. Dekatan aku bareng urat belongna ling Allah no. Ayat muhkamat sine, nggih. Laguq dengan kadang-kadang hanya pengetahuan sekecil, hanya arsy, arsy, arsy doang, lupaqne ayat muhkamat no. Ini contoh, due contoh model sine. Laguq beberapa hal sampeang nggih. Si kedua, nah, kadang-kadang araq dengan baca ayat, "La tajhar bi sholatika, wa la tukhafit biha," nah, nyebut. "La tajhar bi sholatika." Lamun de sembahyang, jera sembahyang, ndaq ne beli ongkat zikir. Ini kan, "La tajhar bi sholatika." Lupaqne hadis Nabi dengan sahabat Abdullah bin Abbas, apa ngena? "Inna raf'as sauti bizikri hina yansarifun nas," nyebut minal maktubah. Apa artinya sina? Sesungguhnya angkatnya suaranya Nabi ente setelah selesai sembahyang wajib. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kana ala ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam, leq masa Nabi. Nah, kan ampun beliau angkat dengan zikir, setelah selesai sembahyang engke, yang ngono leq masa Nabi. Laguq araq dengan mahamin la tajhar ini, ndaq de besuara, araq beciq angkat. Laguq lupaqne hadisne. Ya, sehingga leq Abdullah bin Abbas ngenang, "Kuntu a'lamu idzan sarafu dzalika sami'tuhu." Ampuq ku taoq Nabi jeraq sembahyang, dengerku ongkat zikir. Nah, bayangang, menengke mena Sembahyang dengan ite leq Bage Manis, kumbeq ne dengar ya si dengan karena suara ke speaker. Jauh. Leq masa Nabi ndeqman bespeaker. Bayangan beli ongkat Nabi ente zikir. Dengan sahabat Abdullah bin Abbas, ampoq ku dengar, ampoq ku tao Nabi jeraq sembahyang, dengar ku ongkat zikirne. Dia Nabi ne, dia misal terlambat waktu subuh, misal ketik, tiba-tiba wah zikir tene imam de tene apa de masjid ne, wah jeraq, wah yang dekat, soalnya zikir, wah jeraq sembahyang. Dia kena masih Abdullah bin Abbas ne, angkan dengan hanya sekecil pengetahuanne, pahamine la tajharine. Padahal hadis sahih nyebut ya, fungsi hadis ini jemaah sekalian, yang jelasang apa si umum le dalam Al-Quran. Jelasang ya si hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini termasuk hadis sahih. Beda ya, riwayat Muslim kan dengan Siti Aisyah, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Sai-sai gawe pegawean ndeq ne mare suku nyuruq ya sabda Nabi, tolak ne siq Allah. Kadang-kadang nak, ndeq ne gawe, si Nabi ngene ndeq. Dah kena araq gawe dengan doang katne. Lupa ne hadis dengan sahabat. Aranne Rif'ah bin Rafi. Apa ne nyebut ya? Rif'ah bin Rafi sini, leq sopoq jelo, kami sembahyang bareng Nabi, sembahyang jahar, tiba-tiba araq sahabat leq mudi Nabi. Waktu Nabi ngenang, "Sami Allahu liman hamidah." Apa terbaca? "Rabbana lakal hamdu." Ya. Laguq sahabatne baca napa? "Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi." Ino bacane. Salam-salam, langsung ya, andang mudi Nabi tengah hadapin makmumne, langsung Nabi ngenang, "Manil mutakallim anif." Apa artinya? Sai de bebaca beru. Eh? Sai de bebaca beru. Masalahnya, ya kumbeq ne Nabi tengenang, sai bebaca beru. Ndeq ne wah ngajar ya. Ndeq ne wah badaq ya. Si Nabi. Ya, "Manil mutakallim anif." Sai bebaca beru. Jawabne si sahabat nang, "Ana ya Rasul, tiang bebaca sini." Nabi ndeq nengenang-nengenang, ketika nengenang, andang mudi, si baca beru. Nabi ndeq nengenang, dih, apalagi kuah mati. Ku masih idup dah miaq-miaq ide. Rajarku ide, lamun de iktidal baca, "Rabbana lakal hamdu," atau "Rabbana walakal hamdu," atau "Allahumma rabbana lakal hamdu." Romboq yang nang, "Mil'us samawati wal ard wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Kan ajarku ide. Bukan miaq-miaq. Ndeq nengenang Nabi ente. Langsung Nabi ngenang, ampoq ku beketuan sino mare basante, "Laqad ra'aitu bid'atan wa salasina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwalan." Mare basante ampoq ketuan side, kena beru te sembahyang no, gitaq ku lebih 30 malaikat turun. Berlomba-lomba ya nyatet kebagusan dengan. Para si Nabi. Maka ketika beru te sembahyang asar, lamun ndaraq ite baca Rabbana, ndeq tebaca hamdan katsiran, ndaraq masalah. Sanggup. Karena asalkan tebaca Rabbana lakal hamdu, Allahumma Rabbana lakal hamdu. Laguq lamun ndeq tebaca hamdan katsiran thayyiban, ba, ndeq naraq malaikat turun tipaq masjid, lain masalah. Nah, ya. Laguq ente sembahyang beru 50 wete sembahyang, selapuq te baca, "Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban." Hitung wah ya 50 kali 30 pire ya. 1500 malaikat turun. Di masjid saja. Eh? Ini yang ditebaca ya, ndaraq masalah. Maka secara fikih, bacaan iktidal sunat hayat yang ditebaca, yang didengung-dengung be. Laguq secara hadis, mun ndeq tebaca ya, ite ninggalang sunnah dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyapa te perlu baca. Nyapa ne kadang-kadang dengan hanya hadisnya tahu napa yuk, dia perhatian hadis-hadis lain, ya. Pokoknya mun udah gawe, dia wah nyebut yang depan anak salah, tolak insya Allah, kena laguq cerita dalam Rif'ah sini, bin Rafi sini, dalam hadisnya, Nabi ente masih hidup, ajarne baca ni, laguq ye mence bacane. Laguq benarang ne siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga kabira. Waktu kami sembahyang dengan Abdullah bin Umar, tiba-tiba araq di mudi Nabi, Allah, Nabi ngenang Allah, apa namanya baca Allahumma ba'id baini. Araq baca yang ngenang wajjahtu wajhiya. Laguq araq sahabat di mudi Nabi, kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallah bukratan wa asila. Sampai teneq kan baca ya. Salam-salam Nabi, bekat Tuhan dah ya, bro. Ada si bro, no, saya baca bro tiang. Apa jawaban Nabi? Ampoq ku bekat Tuhan, karena gitaqku terbuka langit pertama sampai langit si kepituq. Artinya lamun tembaca kabirang di sembahyang te, ite buka lawang langit. Langit pertama sampai langit si kepituq. Sehingga sahabat Abdullah bin Umar, apa ngena, setelah ku dengar Nabi sabda ngeno, saat itu sampai ku mati tetep ku baca kabirang sebagai doa iftitahku. Yang pernah pakai Syafi'i, ya kadun te sina, mazhab Syafi'i sina, lamun wah takbir, bacana kabirang walhamdulillahi katsiran. Ini sunnah pasaran sina jemaah sekalian. Deh. Ini artinya sebagai pemahaman te, Nabi badaq ite ilmune terangkas sehingga lueq te ngangkat pemimpin kurang pengetahuanne. Araq dengan dah, dia kanggo ziarah kubur, coba-coba nengke kanggo guru tenda ite ni belajar. Kanggo anak. Balik wah, kanggo ndaraq bani. Tiba-tiba beruqne kanggo ngene. Kubur papuq baloq lupaq ya. Lain tertokon dah, ya kumpe nak kena puluhan tahun ndeq nuah ziarah, lupaqne kubur papuq baloq. Apa ne nyebut ya? Beruq tadi dalil. Nambah masih belajar beruq di dalil. Nah, ulama-ulama lain. Wah, tuan. Yang pada sebut si Nabi, munah umate ulama-ulama si lueq ilmune sino nyebut ya, ino tanda Allah ngangkat ilmu. Sehingga angkat pemimpin-pemimpin si kurang pengetahuan sino. Pahaman hanya sino sehingga we salahang ne. Ne, ya kumbe napa ne kena? Karena kekurangan pengetahuan. Demikian juga araq hadis, "Man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fahuwa raddun." Sai-sai mengada-ada urusan kami. Perhatian makna amrina sini agama. Sehingga araq dengan nang, araq dengan bekecimol, araq dengan gendang beleq. Apa ngena? Tolak ne. Padahal mengada-ada ngena. Ini bedayang yang pe Imam Sanusi dalam kitab Hamsatul Mutun bagina araq hukumne, araq ye hukum akal, bagian otak, araq ye hukum syarak, bagian dada, araq ye hukum adat, bagian tian, nyebut ya, araq hukum adat. Adat sino, mun te kita ngkanca agama, wah, beke Nabi bekecimol, nah, kecimol ya, araq kelompok tante. Nah, wah, kedengah ngono model. Nah, ndih. Amrina sine sebenarnya agama. Pertanyaannya, yang gendang beleq agama atau ndeq? Eh? Yang araq dengan begawe begendang beleq agama atau ndeq? Hanya adat. Ndeq naraq de tempat hanya ite di Lombok doang. Kan hati-hati mun de lalo begitu-begitu, tipa Mataram mun haji pasti araq doang dengan bekecimol. Yang kebetulan haji wah liwat lailah sampai tiang syukur wah jam 4.30, jam 6.30 tadi masuk pagi. Kita kecimol balu ya ni belum bab. Eh, cimol. Maksudnya amrina salah sini mahamin ya, buik tolakne. Bedayang simbe adat, simbe syariat sina, cilarangna amrin ndak mengada-ada leq masalah agama. Lah masalah adat ne ba, lamun minum-minum salah, salah. Ya, mun telanjang sambil lagu lamun tutup aurat nah nya mantok-mantok ben. Selama ne ndeq ini kan syarat misalnya jerak asal guru ne bekimol misalnya kan, sudah maghrib ndak kena liwatin nah ini soto salah ne lemaq nangkat ndeq mas sembahyang asar, ndeq mas sembahyang maghrib, ba, salah ya sini. Salah ne sini. Ndeq ne sembahyang, ndeq ke kegiatan ne sini. Lagu lamun atur jelas sembahyang, ya. Ndeq demen maghrib selesai ya sembahyang maghrib, ndak araq masalah. Nah, bareng dah ndak ne barengin si minum-minuman keras misalnya, ndak araq masalah. Lagu ketika ne nyongkol bareng minuman keras, besual, sering besual bajang-bajang, kece bajang-bajang dah. Nah, tene tok ndeq ne salah ne, nyongkol si salah ne minuman keras ne sino. Lagu tene sering dah ngadu hadis ne, kaitan kance agama, pada tedait dalil dengan nyongkol. No, kena adat sih. Adat sih, no, ya. Harus tebedayang, ya. Kata-kata man ahdasa fi amrina, sai-sai mengada-ada urusan agama Islam, urusan agama, bahwa dadun tolakne siq Allah sino. Laguq lamun adat sino due lueqne, araq ya adat sino bagus, araq adat ndeq bagus. Biase bagus, siq ndeqne bertentangan dengan ajaran agama memang. Mereka bahasa seburu adat, laguq ndeq naraq minuman-minuman keras. Nah, nggih. Ini perlu dapat dipahami ketika nesebut siq Nabi ngenang bi ghairi ilmin. Ya, kumbeqne kurang ilmu kena lueq ulama-ulama siq luas pengetahuanne sino, ya ninggal dunia masalahne. Nggih. Benah ya sino jemaah sekalian, Abdullah bin Umar, "Man jarra saubahu khuyala." Apa artinya? Sai-sai dengan menyebut ya bekereng lewat mata naene sino. Lewat mata naene bekereng. Ngeros kerenganne, merebasene, "Lam yanzurillah yaumul qiyamah." Eraq de jelo kiamat, ndeq degin lio ye siq Allah. Enara ite si mame bekereng, lewat mata naene sino bekereng, ngeros ya. Eraq de jelo kiamat, yang hadisne, ndeq degin lio ye siq Allah. Sehingga apa? Duit dan kita ningkes kerengan, nah, mere dengan nenggele, tas gati, eh? Aku celaka. Ini, bahkan umurnya beselana, cingkrang nyebut ya, atas gati. Jadi ana sini, karena gumbe itu hadis ini. Laguq ndeq nelanjutang ye ngenang, faqala Abu Bakar. Leng Abu Bakar, "Ya Rasulullah, inni izari yastarhi." Ya Rasulullah, tiang girang lamun tiang bejubah ngeros jubahan tiang ngena. Ngeros. Liwat matane, illa an ata'adahu, laguq kedakan ngeros. Jaga-jaga tiang. Tiang dia tiang sombong dah. Nah, jaga-jaga tiang. Apa jawaban Nabi? "Innaka lasta mimman yaf'alu bil," oh, dia termasuk sino. Artinya, kedaka ne tinggi kerengan sombong, dia tetep dia siq Allah. Ya. Maka-maka ne bekereng ningket, laguq sombong. Intine tene ndaq naraq kesombongan sino, menyebut ya, deh, bareng hati-hati te. Maksud umat sine, lamun leq masjid ngeros jubahan. Pas turun misalnya aiq betingkes, nah ya. Kira-kira taoqne posisi mbe taoqne gin apa arane, taoqne gin ningkes ya, mbe taoqne si ngoros sine. Laguq mun ndeq hati-hati parap ida kedakaq natasan, laguq ndaq nal sombongan. Natas gara-gara sino sombong, nah, ya. Atau ngeros sisi ida sino, araq kesombongan, akhirne baca kerengne, merekne dunia, juara dunia. Ini kesombongan. Ini si balaq ni ite sino. Deh, kadang-kadang dengan kurang pengetahuan, payu, apa nyebut ya, enggak setengah hadis no bacane, sai-sai ketika no bekereng lewat mata nene sino nyebut ya, eraq leq jelo kiamat, ndeq negin dio ye siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq leng umat, leng Abu Bakar ngena, "Ya Rasulullah, tiang girang bejubah," Abu Bakar no ngeros jubahan tiang. Laguq pertama, tiang hati-hati mbe teno ngeros. Si kedua ne sino, ndeq tiang sombong. Ya, cuma tiang girang ngeros-ngeros, Nabi ngena, oh, ndeq termasuk so, ndeq negin dio eraq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artine kedakan ngeros sisi te, sok tejaga-jaga. Laguq lamun ndeq ngeros, kehilangan ni ruan kotor buiq, besalah ya sini, hati-hati aranne, ya. Laguq lamun pas ya leq langanne lueq kotor, jaga atasan side. Pas leq masjid ngeros bersih, ndeq naraq masalah. Laguq menjaga-jaga memang sebaiknya ndah harus dah natasan sekeciq ndaq ne sampe ngeros dah ndih. Laguq lamun araq ngeros sino, saudara ngeros. Saudara ngeros ndih. Lewat mata nae. Ya kan? Biasane sebulangan sino. Nah, selama ndeq dengan kesombongan, si kedua hati-hati te be ndeq naraq masalah ne sino sebenarne. Laguq be demikian hati-hatian be. Ini dalam kitab Riyadus Shalihin berkenaan dengan pakaian sine. Termasuk dengan besorban, sorban dengan apa ne sombong. Ini masih dia nelio ya, rak di jelo kiamat, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pertama tentang keterangan, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ila jannah." Bareng lanjutan ngenang, era Allah Subhanahu wa Ta'ala nyabut ilmu sino, ndeq nembait leq masing-masing kita sebagai hamba, secara Allah nyabut ilmu sino dengan mewafatkan para alim ulama. Kan naraq alim ulama, deh media-media ninggal dunia, naraq rasa sedih. Ini tandana bahwa Allah nyabut ilmu. Bayangang ya, 10 tahun akan datang menengene Kurang dengan girang ngaji, dengan si girang-girang ngaji bueq ninggal dunia, ngumbe nasib agama nu. Kan seno, ya. Kenaraq rasa sedih ketika ulama-ulama ninggal dunia. Ndeq. Ini pertama ilmu, nah, kita pada terus menerus pada mete ilmu, karena pada akhirnya laun lam yabqa aliman, kadang wah nyata wah ya, ya, mbe nyatane sino, separo-paro taoqne, nah, nyampe ne seorang ulama nyebut ya ibaratane yang ini dengan paham agama nengke nu, mere ibarat empat dengan. Telu buta sekeq meleng. Ngene. Si telu buta sino, gitaq gajah. Dia ngenti gajah, dia buta telu sekeq meleng. Si sekeq sino elong gajah enti. Apa ngene? Oh, ternyata beci gajah sejengkel. Ngene. Elong nanti, nah, benar, nah, kan? Elong nanti. Araq dengan ngenang gajah, telinga nanti, nah. Oh, ternyata gajah ngene. Araq dengan ngenti gajah, gading nasi ngono. Oh, ternyata gajah tu ternyata semeter kena gading nanti. Eh? Apa naran belari si munculin. Deh. Laguq lamun dengan si meleng kereren ya. Bekereren, ternyata gajah ni hewan besar. Yang ngeno dengan nengke, pengetahuan sekecil, ini agama benar ngena. Laguq sintine mere gajah elong-elong ne. Ya, lamun dengan meleng gitaq gajah, ternyata gajah no hewan besar. Ya. No sering ibaratang ya si ulama Mesir, Sukodawi, ngeno pengetahuan dengan Islam nengke, no ngeno, ini paling benar, padahal sintine elong ne mere gajah. Lamun dengan si meleng gitaq ya be kereren ne, ya. Kereren ternyata gajah no hewan besar. Arti dengan seluas ilmu ne sine be kereren ne lamun nyalahang hal mere besi berus ne, hanya pengetahuan ne suma selaras, lupa ne Al-Baqarah. Hanya pengetahuan ne tajhar, lupa ne hadis Nabi. Kira-kira ino gambarannya. Deh. Selanjutnya jemaah sekalian sebagai pengetahuan dah dengan ayat Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza nudiya lis-shalat min yaumil jum'at, fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'." Hai dengan si beriman ling firman Allah, lamun ngebang dengan. Dua tebahas dene azan. Apa makna azan? Al-i'lam, pembadaq. Apa maknanya secara syariat agama azan sine pembadaq wah araq waktu sembahyang ngedu lapat khusus. Ya. Mbe lapat azan? Allahu Akbar sampai la ilaha illallah. Maka ndeq kanggo ngebang ngenang wa asyhadu anna Muhammadar Rasul, salah. Jadi kanggo ngeromboq ya. Ya. Lamun azan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lamun tahiyat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu, araq wauna. Lamun ngebang, ndaraq wauna. Mun araq dengan ngebang nang wa asyhadu anna Muhammad, salah ke sini. Ya kena tauqifi. Karena ngebang sini adalah apa nyebut ya, alfazin mahsusah, lapat tertentu. Yang pun nang lamun dah paham, si mbe lapat azan, bau dengan nang, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Laguq araq ulama khawatir laun tanda laun barang innallaha lapat azan yang pernah suruh nebecian keci lapat innallah ne, nebelian Allahu Akbar ne, atau bedayang ya. Ngena. Laguq lamun dah paham, ndaraq masalah. Ngerti sida si mbe lapat azan, si mbe ndeq. No kena ne. Yang pernah araq dengan kadang-kadang dah tinggalang ne innallah ne, ndaq sampai ninggalang. Deh, baca ya walaupun ne agak becian keci. Lo dapat Allah Akbar. Laguq lamun dah paham selapuq dah, ndeq ne ngumbe-ngumbe. Ndeq bina mada misal jahari imam dengan ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Nanda amin, oh, Fatihah, ndeq Fatihah amin sino. Fatihah sino lengan bismillah sampai waladdallin. Ne Fatihah. Ne si wajib, lamun amin sino sunat. Kedakan dia dengan amin, ndeq ne batal sembahyang dah. Laguq lamun ndeq dengan waladdallin, batal ya. Nah, seda dengan Fatihah sino kena si serengna dengan waladdallin. Amin. Pun paranda amin no lapat Fatihah ndeq. Ya, laguq mun temele amin bareng malaikat, nah tebareng amin temere Maraq apa? Maraq imam no bareng-bareng, ya. Karena imam sino mun amin bareng ya amin kanca malaikat. Angkaq mun te mele bareng apa nana amin te kanca malaikat, tebareng kanca imam no. Mun te baca hadis, waladdallin. Si, dan masjid misalnya leq maghrib, leq isya, subuh, berarti ndeq ne amin maraq amin leq masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leq masa Nabi lamun walad amin, gemuruh masjid no, sampai-sampai dengan Yahudi sakit tangan nih. Kita jawaban amin. Ya, amin sino, angkaq mun gemuruh masjid, lamun jahar sembahyang no, berarti benar amin te sino maraq amin leq masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus tanya tentang azan, leng sahabat saq iparan nyebut ya, apa ngena? Leq khusus Jumat ya, leq masa Nabi, leq masa Abu Bakar, leq masa Umar nang nyebut ya, piran leq masa Nabi, masa Umar sino waktune taek mimbar apa arane, khotib sino, tene toq nang bang. Leq masa Utsman bin Affan, rumbuqne ya. Leq masa Nabi, Abu Bakar kanca Umar, dua kali ngebang. Ngebang taek khotib leq mimbar, kanca kamat. Leq masa Utsman, karena masih lueq, dengan bertambah lueq ngena, rumbuqne ya telu kali. Ya, telu kali. Artinya sebenarnya tene kurang dengan memahaminya. Ngebang pertama leq Utsman sino, lamun nengke zuhur Jumat jam 12.20 menit, terahim de jam 12.10 menit. Ya. Jam 12.10 menit terahim, jam 12.05 menit ngebang. Ia ngebang pertama, bisa sembahyang, terus ngebang kedua. Ya. Ngebang kedua sini wah tama waktu zuhur. Karena ite leq madhab Syafi'i, ite madhab Syafi'i sini, ite ngadu hadis jemaah sekalian, dengan be hadis kadun te sino, kadun te hadis muttafaqun alaih, ngena nyebut ya, leq masa Nabi te sino, kami ngena nyebut ya, berjumat bareng Nabi sino pada waktu gelincir matahari. Leq fikih Syafi'i, apa ne nyebut ya, syarat Jumat sino enem. Salah satuna, ne tama waktu zuhur. Ya kumbe ne telu kali sini, leq masa Utsman karena dengan lueq. Nah, kan ngebang pertama sini, ia nanggor dengan taek tipaq masjid. Ngebang kedua no, wah araq waktu. Ya naraq dengan berjumat, jam 12.15 menit, leq fikih Syafi'i ne sah Jumat. Karena syarat Jumat sino, naraq waktu. Demikian juga khutbah. Syarat khutbah no 10. Ya, leq antara si 10 sino dengan si berkhutbah harus ne tama waktu zuhur. Menara dengan berkhutbah jam 12.10 menit, dia sudah sino. Ya, ketika nyebut tentang Jumat sino, deh. Maka tene, apa, jauh masjid ini, dua masjid, araq aranne fatwa Qadi Husain aran nyebut ya, lamun dua Jumat sopoq gubuk sino berdekatan nyebut ya, si sah si pertama kali selesai. Ya, kalau mun de turut ya, misalnya jam 12.20 menit waktu zuhur no, ngebang pertama, terus isma sunat, ngebang kedua, ide ngebang kedua, wah salam deh, tetap dia ketinggalan. Ya, nanti yang balik jam 2 sekian, jam 12 sekian, terahim tiang. Ya, ite terahim. Apa arane, ite ngebang kedua, bareng ite ngebang, bareng si ngebang. Karena dan araq ya dua kali ngebang, araq ya telu kali ngebang. Isine telu kali ngebang. Araq dua kali ngebang. Ya, ketika te ngebang kedua no, bareng ite bareng si ngebang dua kali sino. Karena ngebang si kedua sino, ino ya leq masa Nabi sino, leq masa Utsman, ia nanggor dengan. Lekang beduk kan le, lema-lema pantoh no beduk no, ia mbada ite, wah araq waktu jelone jelo Jumat, ake ndaq terlalu lalu. Deh, ini aku dene jarang dengan kadang-kadang berat di pertama sino karena berat ngumbe. Aku lamun dan di naraq anu an masjid kedua, misalnya dekat ne ben di naraq masalah. Mun araq ini jadi permasalahan ne, lamun te ngadu fatwa Qadi Husain aranne. Deh, aku lamun kontak khutbah ne coba. Araq 10 menit khutbah, ben araq masa guna setengah jam, ini ada kadu. Be sino terahim jam 12.10 menit, Ya, terus ide ngebang jam 12. Laguq kita siq ngebang no, belo atau ndeq, sebagusne lamun ngebang pertame ne beloan. Lamun ngebang kedue ne kontakan. Siq ngebang kedue ne kontakan sini. Ya. Ndaq ne beloan ngebang kedue, kontak ngebang pertame. Ke ngebang pertame dengan siq belo suarene tano. Ngebang siq kedue no dengan siq kontak-kontakan, toaq-toaqan tano wah. Ndaq ne beloan ngebang kedue kance ngebang pertame. Deh. Ini mun te nurut hadis nyebut ya, Nabi ente sino apa nyebut ya, khotbahne kontak, sembahyangna belo. Jarang tu mengaji. Kebanyakan di tahun Jumatna khutbahna belo, sembahyangna kontak. Sebenarnya Nabi ente sino khutbahna kontak, sembahyangna belo. Eh? Laguq mbe-mbe taoq jarang ngaji ya. Ya, selueqan beloan khutbah kance sembahyangna. Nggih. Ini sebagai ilmu doang ini jemaah sekalian tentang apa? Tentang Jumatan. Sino kan ke jelo Rebo, Kemis, Jumat. Siq kenene nu dia sine, berarti mun Kemis ndak mungkin loncat, pasti jemane Jumat. Berarti harus pada persiapan. Kan dengan tualek no, Jumat sine hari pendek, ibarat itu begak akeh ngumbe, hake ndaq te pade terlambat, tek Jumatan sino. Laguq lamun wah tek khotbah leq mimbar, ampoq de pade dateng, ya, sah Jumat de, laguq ndeq naraq catetan de. Jadi ke sini, bedene jemaah bagaimana sih ngengkeng dah bejumat, laguq kawat dengan mah. Sah ke Jumat ne, iya. Ngetang Jumat sini, pun araq Jumat, leq mase Nabi, sahabat ngeno Nabi, tengenang, "Ya Rasulullah, kan dengan Yahudi ne kumpul leq jelo Sabtu. Dengan Kristen ne kumpul leq jelo Ahad. Piaqang ite tao tekumpul ngene." Kumpulangne lah ya Arubah aranne, ndeqman Jumat, Arubah. Turun ayat sine, payu siq sembahyang zuhur, angkan leng Imam Khatib Syarbini dalam kitab Iqna nengenang al-Jum'atu kaz-zuhri. Jumat no pade maraq zuhur. Laguq Jumat zuhur sih, lamun zuhur empat rakaat, lamun Jumat due rakaat, gantine siq due khutbah. Karena khutbah sine bagian dengan Jumat, ndeq kanggo ngeraos. Sama dengan ini ya, apa dengan wa man lagha faqad lagha fala jum'alah. Sai-sai ngeraos ketika khutbah, khatib berkhutbah, sia-sia Jumat. Sia-sia Jumat. Bahkan dengan keterangan hadis, pas ketika berkhutbah, mate dia, merbot, penyala, sia-sia dah ini. Ya, hadis ya, kita baca hadis, sia-sia. Faqad lagha, wa man lagha, la jum'atalah. Kan ngerti misalnya, tiba-tiba berkhutbah, mate, sendiri ne to, ne wah gawe ne temerbot langsung penyala. Ndak naraq dengan muni, "Bot, angkat, bot, cok anu pena, anu dila." Atau merbot noh, hidupang mesin. Kata-katanya lagu ngene nyebut ya. Terus lamun dengan si ketika misalnya ia khotib ya imam, ya selesai ndak naraq jarak. Dia ne kanggo bejarak langsung. Atau lain khutbah, lain jadi imam, dia selesai khotib langsung tame tipaq mimbar. Dia ne kanggo araq kena bagian atau ne terangke. Kena Jumat no pade maraq zuhur. Ini pentingnya ilmu. Kadang-kadang suwe ya jaraknya. Sede naik sini, ne suwe lalo. Jadi ketika ne selesai khutbah, misal jadi imam langsung tame tipaq mimbar. Misalnya lain khutbah, lain jadi imam, ketika ne selesai khutbah, langsung si jadwal imam langsung tame tipaq mimbar. Ndak naraq jarak ne sino. Kenapa? Karena khutbah mulai jam 4 rakaat, due rakaat gantine si khutbah. Ndeq tekanggo ngeraos bareng, tetep ya kena mutawaliyat ne berturut-turut, ndeq ne kanggo araq jarak ne sino. Paham deh? Ketika tenyebut aran Jumat, ya, tengah jangka sore ne Jumat, ndak kira terlambat. Ndak kira ngena, ih, imam tebe terlambat ya. Dan imam di dong ngumbe, meni imam te sina. Harus sina. Lah, le balik dengan pak ne, men Jumat lah ya, kena nama kan. Ketuk merebot ne juru kita ne rame tek, nah, baru ne bada, baru ne tek. Wah, seke due ni neman tek, ampuq ne taek. Wajar, ndak kita imam de, imam tebe noh terlambat. Terlambat ni kali de makmum masalah. Meni imam no kanggo ne terlambat. Memang harus ne terlambat. Ne bueq juru makmum tek khawatir ngumbe. Khawatir ndak ia berkhutbah, ampuq de dateng, ndeq naraq catetan de araq di akhirat. Kenapa leng hadis ne? yastami'una dzikra, malaikat sing jaga lawang masjid sino bersap-sap ya dengerang khutbah lengan khotib. Selapuq malaikat. Ya, karena setiap Jumat pasti malaikat sulit, pasti malaikat tejulu. Dengan keterangan hadis, yang kita dengan si pertama kali tes, si kedua tes, dengan keterangan hadis sahih, mani geta sela yaumul Jumat ghuslu janabah. Mandi ida, laguq mandi-mandi setengah dia nak kena. Dia mandi, mara mandi junub. Yang pernah Imam Ghazali, mun dia bersila semama, berusaha Jumat bareng, nak kena mandi Jumat. Nah, nyebut jaling Imam Ghazali kena hadis nang mani geta sela yaumul Jumat, apa ghuslu janabah. Isi mandi laju Jumat, mara mandi junub. Mana nyebut ya? Ya, laguq lamun dia mandi, kah setengah-setengah mandi bebek, ini. Ini harus nepul nyebut. Ada keterangan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ino semua si pertama mara unta, si kedua mara sampi kena pahalana. Ya, laguq lamun nah tek khatib di mimbar nyebut ya, malaikat penjaga no wah meri bersap-sap dengerang khutbah lengan khatib no nyebut. Artinya apa? Lamun pas berkhutbah berdateng sah Jumat ada laguq ndeq naraq catatan. Nih, ini si kedua tentang Jumat, ini si tetep pada gawe bilang minggu pertemuan tes ini. Nah, si keteluna jemaah sekalian, karena ita di bulan baru, tahun baru, ita sini wah tahun 1447 Hijrah. Lain. Aparan hijrah gitu. Deh. Hijrah sini kan hijrah, tahun baru hijrah, ya. Kan de na bait ya si Umar sino leq bulan Nuzul Quran. Bekan de na bait leq bulan kelahiran Nabi. Bekan na bait hijrah. Nah, si naoq ya, kumbe na tao hijrah sini Umar bin Khattab dah naoq. Ya pertama kali na tepang tahun hijrah. Ita sini jaraknya 1447 hijrah, jemaah sekalian. Beberapa hal tetap. Pertama, makna hijrah. Apa makna hijrah? Meninggalkan, menjauhkan diri, bareng berpindah tempat. Ya, makna hijrah. Dengan si hijrah, arannya muhajirin. Ya, muhajirin aran. Deh. Si kedua, bagian hijrah terbagi dua. Araq hijrah makani aranna, araq hijrah maknawi. Hijrah makani berpindah tempat. Nabi ente hijrah dua kali. Lekan Mekah tipaq Taif. Taif bareng negeri Nabi. Ya, harapannya di Taif sino, kena araq keluarga Nabi ente itu laguq yang bajang Taif no lah galak. Nah, si kedua, Nabi ente hijrah lengan Mekah tipaq Yasrib. Ternyata Yasrib luar biasa. Yang tekanggo berande-ande, Nabi ente ini hijrah, sande tedit Islam. Nggih. Sampai-sampai di Madinah, Nabi ente sino bangun masjid. Aranne Masjid Quba. Ini bangunan pertama kawis Nabi. Yang pada ganti Yasrib aran Madinah Al-Munawwarah. Apa ti Madinah kota? Apa ti Munawwarah bercahaya? Madinah Munawwarah kota yang bercahaya. Yasrib aran. Leq Mekah no Hijaz aran. Negeri Hijaz no Mekah sina. Ya, Madinah sina Yasrib. Gantina si Nabi aran Madinah Al-Munawwarah. Leq Yasrib aran. Nah, deh. Lamun apa aran hijrah maknawiyah terbagi jadi empat, nah, i'tiqadiyah pertama. Hijrah i'tiqadiyah sini tekuat. Bekuat sini tekuat leq pemahaman ahli sunnah wal jamaah. Tentang i'tiqadnya harusnya kuat lemah, ndak lemah-lemah. Berpegang teguh, Nabi ngenang addu bin nawajis, gigit ya ngadu jangel teh paham akidah ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah ne tengah-tengah antara paham Jabariyah kanca Qadariyah. Bi Qadariyah, ndeq naraq Allah. Ipin kuasa manusia. Qadariyah, be ya, aku tao, aku berhasil, ngenen, ilang Allah. Lamun Jabariyah, ndaraq manusia, selapuqne Allah. Si lelah Allah, si nangis Allah, si rere Allah, si lekaq Allah mah Jabariyah. Ahli sunnah wal jamaah, zahirne manusia, hakikatne datengne lekan Allah. Ini ahli sunnah wal jamaah. Kan menurut ulama sina, Hijrah sino makna wiah tebagi jari empat, nyebut ya. Araq ya hijrah i'tiqadiyah, araq ya hijrah fikriyah, pemikiran. Apa pemikiran sino, jemaah sekalian? Mana pemikiran sino? Misal hadis sing nang, "Laula an asyukka ala ummati la amartum bisiwak inda kulli sholatin." Siwak tene sebenarnya kayu. Laguq karena perkembangan, siwaknya sikat. Sikat gigi, Pepsodent, Formula. Ibu-ibu, lebih manis apa sikat dah. Deh. Namun dengan toilet no, ini sikat no. Gitu toilet deh. Apa odolnya? Odolnya apa namanya no, butter. Butter kena pokoknya gigi. Kendaraan. Kemajuan fikri ya, pemikiran. Sebenarnya mana siwak deh hadis no, kayu. Kayu araq. Ulama-ulama lain, you know, tuluknya le, apa arana, le tasbihnya kayu. Padahal jelas masuknya afdol. Ya. Laguq nike gantin te ya, ngadu sikat. Fikri ya, pemikiran berubah, terus berubah. Ya. Dia peki kanggo teka ganti apa aiq siq tayamum tanah. Laguq nike bau te ngadu tisu perkembangan. Ya, arana fikri ya. Hijrah arana laguq ndaq telupa. Dia ndaq telupa asalnya dulu, ngena nyebut ya, silahkan perkembangan-perkembangannya dinaraq mas. Laguq tetap lebih utamanya sino adalah te ngadu kayu. Ya, Nabi nama dengan kadang-kadang yang dalam kitab Akidah Wasithah arana, ngebang pertama, ngebang kedua, leng Albani, ngebang kedua pertama no mia-mia. Leng Utsaimin nyebut ya seorang ulama Mekah no, apa na araq dengan nengke, parana mia-mia. Apa jawabannya? Dia dah beda ilmu ni. Parana Albani darah ilmu na. Si Utsaimin aran. Utsaimin ke ulama Mekah nengke. Ini beda ilmu ni nyebut. Eh? Apa na cina leng Utsaimin dah? Hum a'lamu minka wa aghyaru ala din. Bahasa basanta, he Albani, pinteran, kita aliman, kita kece Usman. Dan deparan ya Usman miat kering bang. Aliman kita kence Usman. Lebih bergairah kita agama ketimbang Usman dengan Albani. Si Utsaimin tahu ya bahwasana Usman sino ngena Khulafaur Rasyidin. Suruh ne tengikutin si Nabi dengan dalil alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin min ba'di. Ndak tengenang ngebang pertama sino muhdas mengada-ada neraka, berarti maran Abu Usman neraka maraq bahasa no. Yang pendengar angkat Utsaimin sino nyebut ya, apa nyebut ya, aliman kita kanca Usman no. Lebih memahami agama kita kanca Usman no. Ini leng Utsaimin bagusan tentang lebih afdol. Ndak tidak ini. Kira-kira ngena gambar. Laguq kalau tuah duit kan, memaklumin te yang nengke ita lueq di masa Nabi Abu Bakar Umar no sekedar masjid atau sahabat. Jadi bina mari ita nengke, mari balik sampai imel masyarakat bagian jaga. Sekarang menteng bang pertama bueq ya pada ndaraq catatan. Jadi sampai bamben si luas. Berkembang manusia yang pun perlu ngebang pertama kena bercatat di masjid. Laguq lamun ngebang pertama waktu zuhur naraq bejauh ida mana. Menteng adu fatwa Qadi Husain berarti enda dua tahu nes apa coba gubukno dengan Jumat menyebut ya sisah si pertama kali selesai sino ino sisah menyebut ya deh. Aku sok pada berusaha sini, berusaha sino be nawalan artinya sino pas ngebang kedua sino wah araq waktu zuhur. Ini deh. Ini tentang bagian dengan hijrah. Sedangkan sebab hijrah sino adalah karena siksaan, boikot dengan kafir Quraisy dan boikot ini lekat perjuangan Islam. Deh, kita ini kareng tengah malang ya. Lain Nabi sahabat lah ilah perang dah. Boikot ni. Yang paling Nabi ngena sahabat ke lamun ndaraq jaga ida kelalu suwul yang Mekah. Payu hijrah ya tipaq Habasah. Afrika dua kali tipaq Afrika. Ya. Suruhnya si Nabi. Boikot dia boikot. Di Ka'bah tulisnya. Apa ngena? Dengan Quraisy, dia nak kanggo ngeros kanca Nabi bareng sahabat. Dia nak kanggo jual beli bareng Nabi bareng sahabat. Dia nak kanggo utang piutang. Dia nak kanggo merariq. Lah, 3 tahun nino leq Ka'bah tempelne ya. Bayangkan. Beneng ke jekai telueq, nengke besekat ne bela boikot. Ini boikot ne jemaah sekalian. Dia Sekurang-kurang kuat sahabat, masya Allah. Deh, hikmahnya termasuk tene ibrah kita ambil memasyarakatkan tahun hijrah. Kan tiang mun tiang ngaji selalu tiang nyebut bulan-bulan Islam, tahun baru, nah kan? Ake terkenal tahun teh, terkenal tahun hijrah. No, ndak hanya tahun Masehi doang. Si kedua nah menguatkan ukhuwah Islam, persaudaraan Islam. Kan wah ida 2 minggu si wah liwat ribut perang Israel kanca Iran. Mantu ida. Nah, ida, deh. Jaka terlambat jemaah haji uli. Kira penerbangan takut kena rudal. Dia mereka dengan lek, metu perang, perang kejar rudal. Mesin perang. Eh? Iran, Syiah. Dia mele bantu ya si Qatar, si Jordan, si Bahrain, si Saudi. Ya kumbe na karena Sunni. Ya kan Nabi ente sopoqne ya dengan Mekah, Abu Bakar sopoqne kanca sahabat Madinah, Umar sopoqne kanca sahabat Madinah. Ini persatuan ini sebenarnya. Yang pesan tangan persatuannya si kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bayangkan ini. Dia, yang kita perlu tene kemasyarakatan tahun baru. Lagu ba, lele masa padi bede, tahun Muharram no araqne acara. Lagu le umat Islam ne berbeda. Apa ngena mun ngarang acara 1 Muharram, ndeq nuah ngawe si Nabi ngena kan payu ngelemah-ngelemahin payu. Payu si araqang ite sine tahun baru Masehi. Setiap 1 Januari rame, sim rame pemuda-pemuda Islam, padahal tahun baru dengan luar Islam. Karena itu tahun baru hijrah di sini, tinara kegiatan. Beru-beru dalam kita festival-festival yang tipe barat, araq le sikur, ya, araq le pemotong, araq angne idupang, bahkan araq sampai pawai dah ya. Ini sebagai apa nih, syiar 1 Muharram. Ndak tilangang ya. Ini minimal di sini pada tahu ya bulan, no, dia bulan kemeriah. You know, ya kumbe ndah ngena nyebut ya, dan ini mengandung ibadah. Beribadah sino tanggal piran ke? Tanggal 6 bulan Muharram. Sekarang pajelo tanggal 10 Muharram, pula itu puasa Asyura syarat. Ndeq ke tanggal 10 Juli ndeq. Eh? Ndeq tanggal 10 Juli ndeq, tanggal 10 Muharram. Ndeq dengan tanggal 10 Juli tepuasa Asyura ndeq, tanggal 10 Muharram. Yang perlu naoq, apa arane, perlu naoq sitaranin bulan-bulan dalam Islam. Akhir temulah ibadah. Termasuk Idul Adha tanggal pira rubin? 10 Zulhijjah no. Tanggal pira bulan bawaq no? Ya. Ndeq ke tanggal 10 Juni te Idul Adha ndeq, 10 Zulhijjah. 9 Zulhijjah puasa Arafah. Ndeq ke tanggal 9 Juni ginte puasa Arafah ndeq, 9 Zulhijjah. Yang perlu no bulan-bulan dalam Islam, mas sekalian. Deh, mudah-mudahan ketika nyebut hijrah, kita pun juga terhijrah, ya. Tahun sini mudah-mudahan ne lebih bagus dengan tahun si wah liwat. No, yang Nabi dalam hadisnya sini, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sebagus-bagus dengan sino bertambah umurnya, semakin bagus amal, meningkat amalnya. Araq hadis idza balagha arba'ina sanatan walam yatub nyebut ya. Sai-sai berumur 40 tahun, ndeq naraq tambahan amal, biasa-biasa doang. Sembahyang ya misalnya asar, ndaraq sunatnya. Sembahyang zuhur, ndaraq, ya ngeno-ngeno doang. Wah, lebih 40 tahun, ya ngeno doang. Mana nyebut ya, maskhus syaitan wajhahu biyadi, ino tandana setan ngusap mukana. Ndeq naraq tambahan sembahyang. Nah, ibadah ndaraq, wirid ndaraq. Umur 40 tahun wah ya, ndeq naraq perubahan dengan hadis Nabi ente sino, maskhus syaitan, ngene nyebut ya, wajhun biyadi. Ino tandana setan ngusap mukana. Wa qala bi abi man la yuflih nyebut ya. Apa setan demi bapakku, nabi bapak setan iblis. Demi bapakku ngene, Ini tandan dengan ndeqne beruntung. Maka ite sine, wah, insyaallah, wah, leq umur tuah ini. Atau petang dasa ini. Ketika ne tahun baru sine, ne meningkat amal-amal soleh. Dan pada mare tahun siq wah rugi te harus nasihan mare tahun siq wah liwat sine. Nggih, yang kan Nabi te peringatin ite penutup yang cukup pada dua sampai sine, اغتنم خمسا قبل خمس sine, شبابك قبل هرمك ne nyebut ya. Apa ti شبابك قبل هرمك ne? Jaga waktu muda ne, siq ndeqman dateng waktu toaq no. Jaga idup te siq ndeqman mate no. Idup te sine, ingetang araq due ne. Pertama, tekenal Allah siq miaq ite. Siq kedue ne, ndaq telupaq beribadah kepada Allah. Nggih, ndaq lupaq ibadah kepada Allah. إن حياتك. Nah, Quran nang, "ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Ite tepiaq siq Allah, bareng jin sine semata-mata untuk beribadah kepada Allah. Kan حياتك, dia mate apa? Mate te mele kubur, رد الروح إلى جسده. Mana nyebut ya, tulakan ruh tipaq awak. Dateng due malaikat. Ketuan ini te ngene. Eh? Ketuan ini te siq due malaikat no, siq aranne Mungkarun wa Nakir. Yang pun ada betelkin ngenang, "لا يفزعك ولا يرهبك," ndaq takut. Ya kumbe apa tu takut? Ya araq salaq no. Ente gambar ada dunia, mun te bedoe salaq, wah manuk dengan misalnya. Dateng aparat polisi, kenante gini mbuit te. Padahal polisi ini leka-leka. Ya, laguq kan ite merasa salah, kenante gini nangkep ite. Laguq lamun dia te merasa apa-apa, posisi dateng dia takut. Kenapa ada pada mungkar? Kiranya, jadi yang pada perlu لقنوا موتاكم, peringatin dengan siq mati. Lamun te ngadu akal, pada mare dengan. Ya, ngadu akal no, dia tiang sedu masih ndak, dia dengar siq dengan siq mati, ngadu akal. Laguq hadis nang normal, itu masalah. Apa? Lamun ku mate leq Abu Mamah no, gawe aku mare siq perintahne siq Nabi, perintahne keluarga. Apa perintah Nabi? Hai ide pade leq Nabi. Lamun araq ide pade mate keluarga sino ngene nyebut ya, lamun wah rete kuburne siq tanaq no ngene, ndaq lupa peringatin di atas otak. Hadis, maka lamun te ngadu otak no pade pendengar ya, pade ite lah. Lamun te ngadu otak, laguq hadis masalah. Ada itu peringatin ya, la ilaha illallah. Ini keterangan ulama no, pada ya tentang Allah, tentang Nabi ne, tentang kitabne, tentang imam liputanne. Yang keterangan nyebut ya. Maka mun te ngadu otak pada laput ya. Ndak mungkin gin te sedu gin araq pertanyaan. Laguq lamun te baca hadis, la ilaha illallah. Sehingga dengan Ahmad bin Hambal, apa ngene, bagusan ku ngadu hadis dhaif ketimbang ku ngadu akal. Akal menyebut ya. Ulama hadis, andaikan paran ya dhaif misalnya, jauh lebih bagus ketimbang ngadu akal. No, bahkan dengan Sayyidina Ali tentang haud paran, atau tentang haud. Ini haud sino, ini araq ide berudu. Mun de berudu, terus side ngadu ket, lamun musafir, telu jelo telu kelem bau ide buka ket atas. Berudu ide bareh osap atas jari. Lamun de mukim meleleng hadis ulama fikih ndak sejelo sekelem kah. Berudu ide, ya, biasa wudu bareh bisa naik, dia juga buka ket cukup sopu jari wah. Yang penolong sahabat tadi, andaikan agama sini akal menyebut ya, niscaya dengan siq besuq sepatune sino ketne harus lampaqne. Karena lampaqne kene siq tanah, kotoran. Laguq gitaq ku Nabi ngene atasne bisuq. Kan di lampaqne ne. Secara akal mula siq tebisuq lampaqne ne mula. Lampak sepatu ketne. Laguq gitaq ku Nabi ngene waktu ne ngadu ketne, waktu ne ngadu setrumne, ndeq ne bisuq bawahne, atasne. Nurun sinari, andaikan agama sini hanya akal, dengan siq ngadu haud, sepatu atau terompa sino, seharusnya de besoq lampak terompa ne sino, lampak ket, kena iye kena siq tanah. Mun te ngadu akal, laguq Nabi kita aku nak tegeh ngadu terompa Nabi ente sino, atasne bisuq. Padahal atasne kena siq tanah, kan atasne. Bener kan, mun hanya akal, kan agamane ndeq dah hanya akal. Pula kita kembali kepada nakli. Ya, angkaq mun te ngadu akal pada-pada dengar ke sing semat, entan begatuan, ini betelkin apa, ne telkinan. Ya mudah dengan baca telkin, laguq etika telkinne sino. Apa telkinan? Eh? Ini araq begatuan apa ne telkinan dengan si mati no. Ya, yang dibaca ya, ndeq de pedengerin telingane pendengeran. Eh? Mun telinga, tahu ndeq? Pendengeran. Mun de baca-baca, mudah telkin baca. Ya. Kamu nara dengan ninggal dunia, mula dengan alim-alim, bedak ke ide-ide baca. Ndak yang ngeno, pinteran dengan si mati, barang itu bahaya, no. Kita dengan si mati. Ya, dengan si ninggal dunia itu, no. Ya, ndak sembarangan, lamun, ya, ulama, ndak ke ustaz nerkinaya, lebih tinggi lah ngane badak. Ini aku dengan telkin. Sini aja ketika telkin, ya mudah, ungkatan lakin mautakum. Sini laguq apa etikatne ketika membaca. Baca mudah-mudahan, deh, ngapal apa dengan tah. Laguq ketika neng etikat, ya apa? Etikat neng nomor rabbuka wa ma nabi sampai akhir lengan telkin sini. Deh. Nah, ini sebenarnya peringatan Nabi ente, di tahun baru sini apa sini? Ingetang lima hal, sini dateng lima hal sini, ya. Mudah-mudahan itu malik tahun siu sama sepetanda sepitusnya tentang hijrah sini, penutupnya tene le sahabat Anas nangis ya. Nangis sahabat Anas no beberapa bulan Nabi meninggal. Karena nasi sahabat bukan nangis Abu Hamzah. Ida masih kangen Nabi ngena masih. Laguq si tangisin ku nengkane dia Nabi ngena. Si tangisin ku nasib umat Islam. Karena kita ku ngena beberapa sahabat, wah araq berbeda kanca sembahyang. Nemara sembahyang si kita ku Nabi. Apalagi dengan umat Islam si hidup 10 tahun mudi. 100 tahun, kita ni ribuan tahun. Dengan Nabi ente, si tangisin ku anak sino, nasib dengan Islam si hidup ratusan tahun. Kanca itene ribuan tahun tekanan, siu sama sepetanda sepitu. Gangga jawaban kepada dekat le ilmu kanca ahli ilmu. Akhir terdekat ibadah ta, mare ibadah si ajarne si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino tangisinne si Anas bin Malik. Wara gitu, ndeq sahabat beberapa gitaqne araq pecat-pecat, tidak araq pecat-pecat. Dia mirip mare sembahyang Rasul. Penangis sahabat Anas. Si tangis ini pada cak dengan Nabi sini menyebut ya, si ratusan ribuan tahun bengumpe keadaan. Ite doang ni araq doang sekedua ndeq ne pada solat ne mare solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kan sebuah dukungan, sebab apa tene perhatian kepada terus kepada dekat le ilmu kanca ahli ilmu, terutama ilmu agama. Deh, coba nggak ada ruangan jadi apa rana, pembukaan deh lanjutan pengajian saat ini karena tahun baru Muharram, tahun baru siu sama sepetanda sepitu hijrah. Ini dengan tiang saudara dengan jemaah mendarat ke tertutup. Wah, nah, deh. Harapkan ya. Ya, jadi kadang-kadang ada hadis nyebut ya, bahwasanya kena hadis no, kebiasaan dengan Yahudi kanca Nasrani, ya, jadi tokoh-tokohne sino bangunne masjid di atas kuburanne. Deh, maksudne sino adalah, ndeq kene masjid te apa, kubur masjid teh. Mun te gitaq leq Madinah, sino ganeng Madinah, Mekah, berhaji. Leq Masjid Nabawi, makam tono. Makam Rasulullah, Abu Bakar kanca Umar. Pertanyaanne, mbe juluan masjid kanca kubur? Mbe juluan masjid kanca kubur? Ya. Jadi, Kubur Nabi sine juluan masjid. Jadi Nabi ente sine bangun Masjid Quba, laguq ndeq strategis, pindah Nabi ente bangun Masjid Nabawi. Berarti juluan masjid kance kubur. Siq kene nah hadis ini adalah, biasa dengan Yahudi, mun araq ninggal dunia tokoh-tokohne, alimne sine, bangunne masjid di atas kuburanne. Ini sih salah. Ya, ie bit berkah ngene nyebut ya. Tapi ndeq kanggo, tapi misalnya ide bangun, ide bangun masjid, sono leq kuburan ini kanggo. Secara jamaah, nah kan mun dengan sembahyang leq Madinah, pire juta dengan sembahyang leq Madinah, leq julune telu makam. Makam Nabi, Abu Bakar, kance Umar. Bahkan, leq Mesir riwayatne sine, leq julune pun makam sahabat Amr bin As. Bedue ye leq julu masjidne, Amr bin As. Termasuk leq riwayat, leq Uzbekistan, leq julu masjid pun makam Imam Bukhari. Ya, makam Imam Bukhari, termasuk Imam Syafi'i. Yang nyebutnya di Mesir sine, leq julune juga makam. Ternyata masalahne, mbe juluan makam kance masjid. Apabila taj'alu, apa namanya, masjid kuburan, ndaq piaq, apa, kuburne jadi masjid. Nah, ini larangan, ndaq biasaan dirite mere dengan Yahudi kance Nasrani. Itu maksudne sine, tokoh-tokohne sine, leq atasne bangunne masjid. Dalam itu ndaraq masalah. Nggih, mun masalah ye be sekumbe dengan syirik nyembah makam Nabi, pire juta dengan sembahyang leq Masjid Nabawi. Leq julune telu makam sane, makam Nabi, Abu Bakar, kance Umar. Di sampingne jane kubur Baqi sine, makam para sahabat. Nah, nggih, si pertama kali makam sane aranne Umar bin Maz'un aranne, sahabat Nabi, ino makamangne leq mbe, leq kubur Baqi, leq samping lengan Masjid Nabawi. Jadi, sine dengan ini berhaji be ilmu yakin aranne. Ya, lamun dengan side berhaji, wah, tame ya hakul yakin. Toqne posisine, mbe toqne kubur Baqine, mbe toqne makam Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mun araq kubah ijo, di bawaqne, ine wah makam Nabi. Itu ada mbe toqne di Masjid Nabawi, ino balin dengan Siti Aisyah. Toqne kuburan Nabi. Nah, deh. Nah, jadi salah, ndaq salah pengertian, don. Dia julun kubur, kita kanggo sembahyang, apa kira batasne, ya. Di balaq sehari, nah, kita miaq masjid di atas kuburan dengan tanggep soleh. Ya, dari deh. Wah, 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 jadi, ya, nah, sing ndeqman te akhirin, tetutup, ya, tetep te pengumuman te sine deh, untuk apa? Santri-santri nu. Nah, deh, insyaallah, ya, tanggal 1 sampai tanggal 5, tetep pulang. Nah, itulah, asal meski lagu nah, deh. Laun leq jelo Selasa, tanggal 8, nah, santri lame dateng. Deh, bukan lueqan leq asrama due, deh, nanti sekali informasi dang. Ya, laun leq jelo Rebu, tanggal 9-ne santri baru. Nah, dene, lamun santri SMK leq asrama due, lamun aliyah asrama telu taoqne. Deh, araq asrama telu, laguq dene due sekitar maksimal 50. Deh, nah, ini yang makluman deh sekalian SKBT, ya, jadi butuh persiapan, ya. Mungkin nggak neruane sing ndeqman te akhirin. Pertama, kepada bareng-bareng hadiah pahala Fatihah, tipak selapuq gurunte saq wah ngajari te, mudah-mudahan jari ngajari gurunte selapuqan. Al-Fatihah. Si kedua, tipak tokoh agama, tokoh masyarakat, selapuq keluarga, selapuq dari pilih bagi manis, bareng-bareng hadir bacaan Fatihah. Mudah-mudahan amal ibadah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kesalahan kehilapan, mudah-mudahan teampun, insyaallah. Al-Fatihah. Selanjutnya, nah, tipak si tinggal si wah niatan tewakaf atau amal, tewakaf tipak pondok maupun tempat lain. Alhamdulillah, itu wah jalan wakaf deh. Nah, itu wakaf itu si wah niatan tipak keluarga, mudah-mudahan, ya, segala amal diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bareng-bareng hadiah bacaan pahala. Al-Fatihah. Penutupte, penutup syahadat arep dijajarin keluarga dalam merantau, di luar daerah, luar negeri, tedoayang. Ya, doa si pertama, Mudah-mudahan tetap dalam keadaan sehat walafiat. Si keduene mudah-mudahan sade mudahan rezeki siq Allah. Si ketelune ini rezeki mudah-mudahan rezeki bersih berkah bersih halal. Si terakhir, empat nulih tipaq keluarga sesuai kontrakne, mudah-mudahan nulih dalam keadaan selamat sesuai harapante sebagai keluarga. Dengan niat doa kepada Allah, kepada bareng-bareng baca Ummul Kitab sebagai sarana wasilah. Al-Fatihah. Kurang lebihne siq tiang sampeang, mohon maaf. Tiang akhirin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.